Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál halo buska ba veteranu FDS nia rezidénsia iha suku Debos, munisípiu Covalima, tanba suspeitadu ba kazu kobransa ilegál no fasilita halo falsifikasaun dokumentus veteranus. Polísia mós preende konta bankária hitu, karreta, osan-mean no mós kilat musan balun. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál ezekuta mandadu Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Munisípiu Covalima hodi halo buska ba veteranus FDS nia rezidénsia iha Asumaten, suku Debos, postu administrativu Suai, munisípiu Covalima, tanba alegadamente halo kobransa ilegál, fasilita halo falsifikasaun dokumentu veteranus iha munisípiu Covalima. Iha buska ne'e polísia halo apreensaun ba FDS nia konta bankária hamutuk hitu, karreta ida, osan-mean no mós tais balun. Durante iha buska ne'e, Polísia Investigasaun Kriminál mós deteta kilat musan hamutuk 246 no karregadór lima ne'ebé FDS rai hela iha uma laran. Evidénsia sira-ne'e Polísia Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál asegura ona iha Komandu PNTL Munisípiu Covalima. Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente João Belo dos Reis hateten, evidénsia sira ne'ebé halo apreensaun ne'e sei aprezenta ba Ministériu Públiku. Bazeia ba mandadu buska no apreensaun ne'ebé mak Tribunál Distritál hato'o ba iha Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál iha dia 1 liubá. Ohin Diresaun Investigasaun Kriminál ezekuta hamutuk mandadu ne'e ho investigadór munisípiu Covalima nian, iha señór Lamesak nia uma, ne'ebé objetivu sira ne'ebé ligasaun ba saida sira ne'ebé mak nia halo, ohin ita prende hotu ona, depois ita valida, oras ne'e ita aprezenta ba Ministériu Públiku. Iha artigu haat mak ita saida ne'e, akuza ne'e, burla, subornu no artigu rua seluk. Objetivu ne'ebé mak ligasaun ba segredu justisa ha'u labele ko'alia ba maluk sira. Kilat musan sira ne'ebé polísia deteta sei aprezenta ba Komandu Jerál PNTL atu halo prosesu disiplinár hasoru FDS, tanba FDS hanesan membru polísia ativu. Fora husi mandadu ne'ebé mak ami hetan, mas ami hetan husi tribunál, mas ohin mós ita iha buska ita hetan objetivu seluk mak ligasaun ba kilat musan. I agora parte ida-ne'e mai, ami sei aprezenta ba Komandu Jerál hodi foti medidas tuirmai. Ida-ne'e konsidera violasaun ba regras ami-nian, regras internál ami-nian, ne'ebé liga mós ba lei krime mós labele, entaun buat rua ne'e ita sei submete hotu kedas ba regulamentu disiplinár no krime nian ita sei submete hotu. Kilat musan ho la'ós armas, kilat musan ho magazin ne'ebé mak, magazin lima ne'ebé mak ita hetan ne'e ligasaun ba PNTL nian. Nia, señór Lamesak hetan lisensa sein vensimentu hahú 2015 liubá, i agora konsidera membru ativu PNTL nian. Objetivu sira ne'ebé polísia halo apreensaun ne'e ba asegura kedas iha Komandu PNTL Munisípiu Covalima hodi halo rejista nune'e aprezenta ba Ministériu Públiku. João Carlos, GMN.